Өлбүт үйэ улаҕатыгар мин харахпын хатыыбын, өбүгэм албан аатыгар дьүөрэлээх тылы көрдүүбүн. Сэмэн Данилов Үтүө киэһэнэн Саха сирэ Хүрбэһи сүүйэ биэрии алтыс таһаарыытын көрөҕүт. Ханнык баҕарар норуот историятыгар өр кэмнэргэ гражданскай сэрии дьон-норуот өйүгэр-санаатыгар аһаҕас бас буолан ыарытыйа сылдьар. Холобур, Америка Холбоһуктаах Штаттарыгар 19 үйэ ортотугар буолбут гражданскай сэриини бүгүҥҥү күҥҥэ диэри норуот иэдээнин курдук сыаналаан өйдүү-саныы сылдьаллар. Оттон биһиги дойдубутугар 1917 сыллаахха буолбут Өктөөп революцията улахан алдьархай аанын тэлэччи аһан биэрбитэ. Кыһылларга, үрүҥнэргэ арахсан, бэйэ-бэйэбитин утары саа-саадах тутан, кырыктаах кыргыһыыны саҕалаабыппыт. 1921 сыллаахха киин Россия губернияларыгар гражданскай сэрии сүнньүнэн түмүктэммит эбит буоллаҕына, манна биһиэхэҕэ Саха сиригэр дьэ саҥа күөдьүйэн, күүһүрэн эрэр кэмэ этэ. Биһиги ааспыт биэриибитигэр этэн турардаахпыт. 1919 сылга диэри Саха сирэ Сэбиэскэй былаас диэн тугун улаханнык билбэккэ олорбута. Арай 1918 сыл от ыйыгар Рыдзинскай баһылыктаах экспедиционнай этэрээт Дьокуускайга кэлэн Сэбиэскэй былааһы олохтуу сылдьыбыта даҕаны да биир эрэ ый буолан баран хотторбута. Ити кэмҥэ Саха сиригэр земство тэриллэн, бэйэлэрин бэйэлэрэ дьаһанан норуоттарын сэргэлэрин син көрөн, истэн олорбуттара. Бассабыыктары узурпатордар диэн ааттыыллар этэ. Былааһы күүстэринэн быдьаан ыллылар, переворот оҥордулар диэн кинилэр былаастарын билиммэккэ олорбуттара. Саха сиригэр социал-демократтар партияларын бобон кэбиспиттэрэ. Дьэ онон биһиги бүгүҥҥү биэриибитигэр Саха сиригэр сэбиэскэй былаас хаһан олохтоммутай? Ол олохтонон баран туох политиканы ыыппытай? 1921 сыллаахха саҕаламмыт гражданскай сэрии төрдө төрүтэ туохха сытарый диэн ыйытыыларга эппиэттээн көрүөхпүт. Саха сирэ Хүрбэһи сүүйэ биэрии бүгүҥҥү таһаарыытыгар. 1919 сыл бүтүүтүгэр Дьокуускайга сэбиэскэй былаас олохтонуута уонна былаас бастакы хардыылара. 1920, 1921 сыллардаахха чекалар аспыт заговордара. 1921 сыллаахха Саха сиригэр саҕаламмыт гражданскай сэрии. 1919 сыл ахсынньы 15 күнүгэр Дьокуускай военнай гарнизона уонна кистэлэҥ социал-демократтар тэрилтэлэрэ переворот оҥороллор. 15 күн сарсыарда куорат олохтоохторо турбуттара былаас уларыйбыт, кыһыл былаах бөҕөтө ыйаммыт. Переворот кэнниттэн Якутский военно-революционный штаб Красной Армии диэн хаҥа былаас органа тэриллэр. Сүүстэн тахса куорат биллэр интеллигеннэрин, уобалас салайааччыларын хаайаллар, Кинилэр ортолоругар Баһылай Никиипэрэви, Петр Чернылы, Петр Юшмановы онтон да атыттары. Олунньу 19 күнүгэр саҥа былаас революционнай трибунал диэни тэринэр. Ол тэрийээт 13 область уонна куорат урукку салайааччыларын ытыалаан кэбиһэллэр. Кушнарев, Громова, Никиипэрэп онтон да атын атыыһыттар баайдарын туордууллар. Ити барыта хаайыы байыаннай ньыманан продразверстка бэрээдэгинэн барбыта. Аны ревком трудовой повинность диэни киллэрэр, Ол аата эксплуататордар диэбит дьоннорун күүстэринэн Бодойбоҕо уонна Битиимҥэ көмүс бириискэлэригэр ыыталыыллар. Саха сиригэр итинник быһыы-майгы буола турдаҕына, партия киин кэмитиэтин быһаарыытынан Максим Амуһов Сибиир ревкомун боломуочунайа дуоһунастаах дойдутугар барарга сорудахтанар. Кини 1918 сыллаахха Дьокуускайтан көскө ыытыллыбыт 104 киһини хомуйан, 1920 сыл бэс ыйын алта күнүгэр Дьокуускайга тиийэр. Ити дьон ортотугар Исидор Барахов, Платон Ойуунускай, Степан Васильев, Александр Попов, Иван Редников онтон даҕаны атыттар. Кэлээт партияны уонна былааһы саҥалыы тэрийэргэ туруналлар. Амуоһап ревком председателэ буолар, Барахов партия сэкиритээринэн талыллар. Бассабыыктар партиялара саҥаттан тэриллэр. 1920 сыл бүтүүтүгэр партияҕа 106 чилиэн уонна 104 кандидат баара, 14 коммунистическай ячейка баар буолбута. Дойдуга гражданскай сэрии буола турар. Байыаннай коммунизм политиката олоххо киирэн кэмэ, инньэ гынан Саха сирин бассабыыктара эмиэ ити политиканы тутуһаллар. 1921 сыллаахха муус устарга Чурапчыга партията суохтар конференциялара буолар. Онно илин улуустартан 257 делегат кыттыыны ылар. Ол конференцияҕа баайдары, тойоттору изоляциялыыр, атыннык эттэххэ, хаайар, тутар, хабар, кыһалаҥ үлэҕэ ыытар, быыбардыыр быраабы быһар, атын улууска көскө ыытар туһунан уурааҕы ылыммыттара. Дьэ, онон 1920, 1921 сыл бастакы аҥаарыгар ыытыллыбыт политика кэлин тиһэҕэр улахан алдьархайдаах содуллаах буолан биэрбитэ. Бу политика сүрүн хайысхатынан бассабыыктар дьадаҥыларга эрэ өйөнүөхтээхтэр, онон кинилэри баайдартан, орто эһэнэх бааһынайтартан араарыахха наада диэн күүс өттүнэн өттөйүү политикатын ыыппыттара. Ол гынан баран, Амуоһап, Бараахап, Ойуунускай төһө да оннук тус бэйэлэринэн улахан алҕаһы таһаарбыттарын иһин, онтукаларын билинэн, көннөрөр суолга туруулара кинилэри киһи быһыытынан чиэһинэйдэрин, көнөлөрүн, норуоттарын туһугар харыстаммакка үлэлээбиттэрин туоһулуур. Сэбиэскэй былаас олохтоммутун кэнниттэн 1920, 1921 сыллардаахха контрреволюционнай заговордары арыйдыбыт диэн ааттаан чыкаалар киһи бөҕөтүн хаайбыттара, кыргыбыттара. Өр сылларга ити заговордары контрреволюционнайдар саха националистарын заговордара диэн ааттаан суруйа сылдьыбыттара. Аҕыс сылларга КГБ уонна партийнай архивтар аһыллыбыттарын эрэ кэннэ дьин чахчыны үөрэтэр, чинчийэр кыах үөскээбитэ. 1998 сыллаах профессор Георгий Гаврильевич Макаров аан бастаан ити заговордар тустарынан докумуоннарга олоҕуран бэйэтин кинигэтигэр суруйбута. Онтон 1998 сыллаахха наука доктора Чөгөр Дьөгүөрүөбүс Алексеев бэйэтин кинигэтигэр ити заговордар тустарынан сиһилии суруйбута. Дьин чахчы кырдьык туохха сытарый? Ити заговордар кырдьык баар этилэр дуу? Эбэтэр 1922 сыллаахха Исидор Барахов суруйбутун курдук өрө күүрбүт революционнай өйгө эрэ үөскээбит заговордар этилэр дуу? Онно кырдьык даҕаны Бүлүү куоракка заговор курдук балаһыанньа үөскээн турар. Ону олохтоох оччотооҕуга урукку былааска олох бэриниилээх дьоннор кыһыллары тыалыаҥ диэн тураллар. Аржаковтааҕы, Аржаков Степан Максимович Аржаков онно баран сытар этэ. Ону ытыалыаҥ диэбиттэрин Кэрээкин диэн киһи куттанан кыһыллары хааччылаан ааһар. Хоруйан оччотооҕуга прогрессивнай киһи этэ. Туох да биир да киһини тыыппатах, уйдаах, алдьархайдаах туох киһи, өйдөөх-санаалаах, үөрэхтээх киһи. Ол киһи барахсан кыһыллары хаайталаан маан били үрүҥнэртэн быыһаары, ытыыртан. Ону ол кэпсэтиһэн аҕыйах хонон маан кыһыл былааһын олохтоон эһэр. Ол үрдүнэн Аржаковтаах баайсаннар, Аржаков онно буруйдаах, баайсаннар бу киһини заговорщик диэн кинини эмиэ буруйдаан тураллар. Тигирдик. Дьонтон ааттаах улахан заговордар манна куоракка эмиэ буоллар диэн сүүрбэ сыллаахха Росинскай заговоры 80 киһи кытынна диэн хаамай бастыҥ саха интеллигенциятылаан хаайан хата биһи дьолбутугар хаамай заговорщиктар диэн ааттаан Оросины уонна Роман Ороһуну уонна Никифорови ити элбэх саха бастыҥ интеллигенциятын омуоһахтаах оһаҕаны оһоҕуруттан кэлэн маан хоору ыытан тураллар. Көскө диэн ааттаан. Новосибирскайга тиийбитин Новосибирскайга кырдьыктаммаккалар туохха сип нааска үлэ аҕалаллар эт. Дьэ да моһуоктаах дьыала. Ити туһунан барыларын кэпсээтэххэ туох да үһүттээ бэйэ улахан остуоруйалаах. Ити боппуруоһу биһиги киһи кэпсиэн сөп автономнай республиканы олохтуур хаҕан онно улахан уолталаммыттар ол Никифоровтаах. Онтон аамай улахан заагалара аһыылара бу Өлүөхүмэннэн, Өлүөхүмэннэн, Маачаннан. Онно ГПУ представителэ оччотооҕуга ЧК диэн аатырар этэ, представитель Синеглазов. Ол киһи заговор бөҕөнү аһан просто бүтүн Кииринскэйгэ тиийэ Өлүөхүмэттэн Өлүөхүмэни хабаан, Маачаны хабаан, Бэтрээтэх Покровскай өттүн хабаан бүтүн ити трасса устун оччотооҕу Ньууча бааһынайдарын дьон солбуталаан турар. Онно Синеглазов, Бутинев элбэх этилэр. Олус элбэх киһи дьоннор бааллар этэ. Олору ынтах хоҕуруу тиийбитигэр заговор бөҕөһөрүллэн эрэр диэн һымыйаннан сэбиэскэй былааһы утараҕыт дии наһаа ытыалаан эрэллэр диэн кимиэхэ Лениннаахха тиийэр ити сурах. Ону дьону ыыталлар, Бинеш диэн киһини ыыталлар, улахан военкомунан анаан. Ону сэлиэстийэлээ, ону тохтот диэн. Ол киһини бэйэтин хаайан ааһаллар. Ити хаамай улахан олус кутталлаах уонна дьон бөҕөнү кыдыйбыт, сиэбит, аһаабыт ааҕылардарынан февральскай заговор буолар. 1921 сыллаах ол февральскай заговор, Улуустааҕы заговор диэн аатырар. Онно холобурун ылаттахха түөрт сүүсчэкэ киһи хааллыбыта. Түөрт сүүсчэкэ киһи доппуруостаммытыттан мин КГБ архыыбыттан хаалбыт дьыалаларыттан 290 киһи дьыалатын үөрэппитим. Олус элбэх улахан заговор этэ. Ол иһигэр буолла саха интеллигенцияларын олох бастыҥ мааны дьонун, ол ким Жолобсов диэн аан бастааҥыттан сахалартан аан маҥнай техническэй үөрэхтээх Санкт-Петербурга улахан техническэй үөрэҕи железнодорожнай диэн тимир суол үөрэҕин бүтэрэн дуу кэлбит киһини Ол биографиятын биһиэхэ өссө үчүгэйдик биллибэт, оччотооҕу дьыалатын сороҕо сүтэрэн абыспыттар. Миэхэ бу фотографията баар, дьоннору кытта түһэн олороро баар. Ону бука бу көрдөрүөххэ сөп. Онно ити кэннэ ким бу Сэмэн Петрович Барашков диэн аатырбыт баай киһи баар этэ. Онно дьакай прогрессивнай киһи. Өксөкүлээх Өлөксөй доҕоро, толох ыкса ыала табаарыһа үс, түөс, үс сыл кэлэн киниэхэ оскуола, кини чааһынай оскуолатыгар учууталлаах сылдьыбыт киһи. Ол киһини олох баайсан, букатын. Туох даҕаны олох ас-таҥас манна бассабыыктара аһата ас-таҥас тиэйэн кэлбит киһини эн зааларга кыттыылааххын диэн. Ийэ гынаннар бу ыланна хаайан чып гыннаран бааннар. Кошнев Павел Петр Павлович диэн манна хойут өлбүтэ. Ол киһи чекистээн олорон баайсан олох буолатын. Кыайан дакаастыыр кыаҕа суох буолан уулуссаттан киһини туталлан бу киһини ымыйаннан туоһулаппыта буолан Буслаев диэн киһини туоһулаппыта буолан бу заговорщик этэ дэтэн баран ыттаран ааһан турар. Егасов диэн киһини ыттаран ааһан турар. Үксүн Кошнев итинни барытын заговоры тэрийэн ыыппыт разоблачайдаабыт киһи. Элбэхтэр этэ, конечно. Ол иһигэр хаамай начальниктара, тойотторо Кошнев этэ. Дьэ итирдик майгылаах иһиллээн заговор бөҕөнү аспыттара. Ол кэннэ заговор аһыытын аһыыта хайдах эрэ хоту Намҥа буола сылдьыбыта диэн кэпсииллэр. Булуҥҥа баар этэ диэн кэпсииллэр, онно эмиэ аһатылаабыттара. Онон заговор бөҕөнү аһан кылаассабай охсуһуу наһаа ынырыктык дириҥээтэ, эйиэдээн буолла диэн. Хахалар онно олох хаха интеллигенцията, хаха норуота олус мах гына түспүтэ, олус саллыбыта. Тоҕо диэтэххэ, оччотооҕу саха үөрэхтээҕин интеллигенциятын бас-көс дьонун Баһылай Никифоров курдук дьону Ороситтар курдук дьону, Егасовтар курдук Егасовы оччотооҕу эмиэ заговорга кытыннык Чурааска заговорга диэн ааттаан өлөрөн тураллар. Ити кэннэ кимнээҕи Барашкаптаах курдук дьону, Өксөкүлээх курдук дьону Туох баалларын олордуларын да заговорщиктар диэн ааттаан сордоон муҥнаан муҥнаабыттара ити кэмҥэ. 1923 сыллаахха Исидор Барахов ити кэм туһунан маннык суруйбута. В центре, в Сибири и России было так. Это было неизбежно, но благодаря близости губцентров, благодаря большой культурности, это не принимало той формы безобразий, какую оно приняло в Якутии. Пытки, подвалы, фиктивные побеги, прямые расстрелы, бесчисленное множество безымянных, ни с чем именем не связанных безобразий, бесчинств и подлостей. 1921 сыл кулун тутар ыйыгар аатырбыт партия ону съеһэ буолбута. Ол съезкэ Барахов уонна Ойуунускай делегат быһыытынан, Омуоһап ыалдьыт быһыытынан кыттыыны ылаллар. Съезд кэнниттэн партия киин комитетын дьаһалынан олохтоох партийнай тэрилтэҕэ көмө диэн Москваттан Георгий Иванович Лебедев уонна Андрей Васильевич Агеев диэн дьону илдьэ кэлэллэр. Аара Өлүөхүмэттэн Козлов диэн киһини ылаллар. Дьокуускайга саҥа губбюрону талаллар. Онно Лебедев партия секретаринэн, Козлов ревтрибунал председателинэн, Агеев губчика председателинэн буолаллар. Ити бүрүөҕэ Ойуунускай да, Барахов да киирбэттэр. Амуоһап Москваҕа сылдьар. Губбюро изоляция туһунан боппуруоһу көрөн баран уураах ылынар. Пленум Губбюро признает в принципе постановление Второй беспартийной конференции об изоляции кулаков как могучее средство классового расслоения улусного населения, способом, приемлемым в дальнейшем работе. Мера изоляции определяется Губчека и Губревкомом. Ити курдук күүс өттүнэн кылааһынан араартыыр политика бүтүн Саха сирин үрдүнэн партийнай государственнай политика буолар. Дьэ ити кэмтэн ыла ити үс киһи манна алдьархайдаах саха дьоно хаһан даҕаны санаан да көрбөтөх диктатураларын олохтууллар. Киһи киһи эппэтин курдук улахан алдьархай тахсыбыта. Дьэ холобурун эттэххэ, Өксөкүлээх убайын Уйбаан Елисеевич Кулаковскайы ыалдьа сытар оҕонньору оччотооҕуга икки-үс сылга кини революция аайынна кулуба буола сырыттыҥ диэн ааттаан тутан ыламмааннар таһаараннар дойдутуттан Тааттаттан Чурапчыга аҕалан эрэйдээн-муҥнаан өлөрбүттэрэ. Уонна дьоннору тута тутулар оттотунан хайа охсо-охсо елка оҥостубуттара. Уонна 18-тыы сүүрбэлии дьону тиийэн бу биһиги чыкаа дьонноробут бу советскай былаас дьонобут дии кыргыбыттара. Холобур кимин Ксенофонтовтар ити Гаврил Васильевич аччыгый хаамай аччыгый быраатын буоллаҕына ол оҕо барахсан 22 сыллаахха коньюкулугар таххан үөрэнэ сылдьан коньюкулугар таххан ына уулата сырыттаҕына аттаах бөҕө дьоннор кэлэн истэллэр утары сүүрэн тиийэн утары сүүрэн барбыт дьону көрө истээри буолла үөрэхтээх баҕайы киһи дьон оннук да буолуо дии санаабат буолла ону буоллаҕына дьэ бу бандьыыт саһа сылдьар диэн үттү хайта сылдьан пыткалаан сордоон муҥнаан ытырбыттар Доҕордук түгэттэр элбэх этилэр. Холобур, манна Мархаҕа 10 ыалы оҕолуун, кэргэнниин, дьиэлиин, уоттуун олуттун имирэһэн тураллар. Аны Пшеников диэн киһи кини тоҕус нууча бааһынайын төбөтүн лэкээрдэн турар кутугунан ытыалаабакка аата саабыланна. Ону бу эһиги өстөөхтөргө тигиннэ. Оннук алдьархайдаах үөдээннээх балаһыанньа үөскээбитэ. Ити үрдээх ыарахан этэ. Дьон олус куттаммыттар, дьон хаана иинэ баайдаммыта. Дьэ биир арааһа туохпут бастаанньа төрдө дьон сэбиэскэй былаастан аан бастааҥҥы тэйиитэ улаханнык тэйиитэ ити буоллаҕа буолуохтаах. Ити кыырыктаах бастакы хомуньуустар быһыыларыттан майгыларыттан. 1922 сыл тохсунньу икки күнүгэр Козлов байыаннай чаастарга дьаһал биэртэлиир. Отбросить всякие сентиментальности, как с бандитами, так и с мирными гражданами, а также и с нашими частями. Бандитов, захваченных где бы то ни было, расстреливать без пощады. Граждан, населяющих наш тыл, содействующих бандитам, в чем бы это ни содействие не выражалось, расстреливать каждого пятого в селении без всякой пощады. Итиннэ эбии нолуогу төлөөбөтөх дьону эмиэ ыталаан иһин диэн бирикээс таһаараллар. Дьокуускай куорат бэйэтин иһигэр чыкааларга губ-подвал, губ-лестница, губ-шкаф диэн дьону таһыйар, араастаан пыткалыыр, хаайар оҥкучахтар тэриллэллэр. Түөрт кыраадыстаах тымныыга атах сыгынньах ис ырбаахынан эрэ таһырдьа сыабынан кэлгийэн баран хаамтараллар. Ити туһунан Исидор Барахов маннык суруйбута. Началось нечто невообразимое и преступное. Массовые зарубывания шашками, бессистемные конфискации стали обычными явлениями. Иэхэ ити Лебедевтээх тоҕо тигирдик олох буҕатын манна эйэлээх кэмҥэ кэлэн баран иннигэр да хайдаахтык кырыктаахтык быһыыламмыттара диэн Сэрии суох кэмэтэ буоллаҕа дии. Дьон нам бааччы олороллор эбиэскэттэн куттанан чыкаалаттан саллан олорор кэмнэригэр тоҕо итирдик быһыыламмыттара майгыламмыттар диэн эттэххэ бу байыаннай коммунизм диэн баар этэ биһиэхэ. Бу Ленин ити тэрийбит балаһыанньата. Ол аата гражданскай бара турдаҕына өстөөхтөрү барытын ньиргиччи кырган иһэргэ диэн туох баар баалы дуолу бааһынатта тутан ыларга диэн, инньэ гынан тугун аһыырын эрэ хаалларарга диэн, инньэ гынан Һэлэскэй былааһы аармыйаны уонна чиновниктары хатан наада диэн. Онон байыаннай коммунизм диэн баар этэ, дьахайдаах жесткай диктатура дьиҥнээх утарыласпыт киһини барытын өрө көрдөрбөккө кырдан иһэр кэм кэлбитэ. Ол Ленин бэйэтэ ыыппыт политиката этэ. Итини Ленинтэн хайаан даҕаны киһи уонна красный террор диэн баар этэ. Дьэ онтон кэлбит дьонуҥ ити. Онтон кэлэн маан бу хаха сиригэр хайдах кини бу нам бааччы олоруохтаахтар. Бу дьоҥҥо эмиэ байыаннай коммунизм киллэриэххэ наада, политиканы ыытыахха диэн. Ону буола хаамай сүннэ теоретическай өттүн лиэбэдэ бэдэн алыс суруксук киһи Ол этэн турар. Хаха сиригэр сэбиэскэй былаас тирэҕэ суох, опората суох диэн. Онон буоллаҕына опора тэрийэргэ биһиги искусственно саха норуотун хайытыахтаахпыт диэн уонна дьадьаҥыларыгар дьадьаҥыларыгар тирэниэхтээхпит диэн уонна кулаах баай өттүн барыларын кырган онтон орто бааһынайы тэйитэн сөбүлэспэт буоллахтар кырган диэн ол теоретическай өттүн онньо диэн бэлэмнээн ол сахалары хайытар кылаассабай политиканы ыытабыт диэн. Дьэ хаамай главное этиннэ сытар диибин мин. Дьэ ол ол биһиэхэ хайдах коммунизм көстүүтэ, ол левай коммунизм көстүүтэ биһиэхэ хаамай ынырык формата биһиэхэ бастакыннан буолта. Ону 1927 сыллаахтан ыла Сталин онно төннөн киирэн батта. Аан маҥнайгы биһи көстүүтүн курдук 28 сыллаах эмиэ араас тута буолбатаҕа. А эмиэ биһигитте хаалаабыта 28 сыллаахха. Биһи дьоннорбутун өлөттүүннэн, биһи дьоннорбутун эһииннэн, биһи биһи аҕанабатын ол 28 сыллаах олох трагедия олох буолбатын. Ону кэпсиэххэ икки сыкаат комиссия үлэлээбитэ. Онто хаҕалаан 38 сыллаахха, 37 сыллаахха уже түмүктээбитэ уонна Отдохотдан так жесточайший террор, внутренний террор оҥоронно эти олох бигэргэтээһинэ практически дьон бөҕөнү кыдыйан 37 түмүктэммитэ. Онтон ыла былааһа барыта ити ол бэйбэдэ былааһын хатылаан киирбит. Онон биһиэхэ мин этэ саныыбын өссө хайда эрэ биһи уоппут оҥорбут курдук эппит киниэхэ. 1921 сыл атырдьах ыйыгар Дьокуускай куоракка губвоенкомакка үлэлии сылдьыбыт тоҕус апыһыар Дальний Восток диэки күрээбиттэрэ. Ол баран иһэн Саха сиригэр диэн ананан астаах-таҥастаах кэлэн иһэр борохуоттары тохтотон, табаардарын былдьаан ылан, нэһилиэнньэҕэ түҥэтэ-түҥэтэ «Биһиги сотору төннүөхпүт, онно бэлэм олорун» диэн кэпсэтиини ыыта-ыыта Нелькаҥҥа тиийбиттэрэ. Ол тиийэн атыыһыттартан хаччыланан, астанан, таҥастанан, сааланан, саадахтанан биэс сүүсчэкэ киһилээх этэрээтинэн 1921 сыл алтынньы ыйыгар Саха сирин киин улуустарын диэки аттаммыттара. Дьэ, итинтэн ыла Саха сиригэр гражданскай сэрии саҕаланар. Аҕыйах кэм устатыгар Сэбиэскэй былааһы утары хамсааһыны Саха сирин олохтоохторун үгүс өттө өйөөбүтэ. Итиннэ арааһынай сыыппаралары этэллэр. 8 тыһыынчаттан 18 тыһыынчаҕа тиийэ киһи саа-саадах тутан Сэбиэскэй былааһы утары сэриилэспиттэрэ диэн. Кинилэр ортолоругар сахалар, нуучча бааһынайдара, тоҥустар. Тоҕо ити хамсааһын норуот киэҥ араҥатын хаппытай? Туох улахан сэриилэр буолбуттарай? Уонна кинилэр кимнээх этилэрий? Сэбиэскэй былааһы утары сэриилэспит дьон. Бэт түргэнник ити этэрээт илин улуустары бас билбитэ. Улаханнык утарсыы да суоҕа. Нэһилиэнньэ үгүс өттө үрүҥнэри өйөөбүтэ. Араас барыллааһыннарынан 10 тыһыынчаттан аҕыйаҕа суох киһи сэбиэскэй былааһы утары сэриигэ кыттыбыттара. Губбюро 1922 сыллаах отчуотугар маннык диэн суруйбут. Почти поголовно все население начало поддерживать бандитов и вооружаться. Везде при приближении наших частей население в ужасе снималось с своих насиженных мест, оставляло свое хозяйство, дом, скот, имущество, а иногда даже семейство на произвол судьбы или, вернее, на нашу конфискацию, и уходило вглубь в тайгу. 1922 сыл олунньутугар Сэбиэскэй былаас Саха сиригэр түөрт эрэ сиргэ хаалбыта. Дьокуускайга бэйэтигэр, Бүлүүгэ, Өлүөхүмэҕэ аҕыйах станцияҕа уонна Амма Холобуодатыгар кыһыллар этэрээттэрэ осадаланан сытара. Дьокуускайга бэйэтигэр осаднай балаһыанньаны биллэрбиттэрэ. Ити кэмҥэ губбюро секретарэ Лебедев Сибиир бюротугар телеграмма ыытар. Движение приняло определенно национально-народную окраску, охватив широчайшие массы якутов. Положение создается острое. Подавление бандитизма возможно только при почти поголовном истреблении местного населения. Саха норуотун дьылҕата быһаарыллар мүччүргэннээх кэми үөскээбитэ. Дьэ ити кэнниттэн тугун хайдах да хатааһылаллыбат буоллубут диэн толкуйга киирбиттэр. Ол толкуйга киирбит киһи биир киһи. Дьэ сөҕөбүн ол киһи омуһап суох. Омуһап баар буолуо, омуһап оннукка баар киирэрэ чуоккай этэ буоллаҕа. Кини хоҕуруу сылдьар. Били туохпутун өрөспүүбүлүкэбитин боппуруоһун туруорса. Дьэ эмиэ онно биир балыҥка, онно биир охсуһуу, биир кытаанах быһыы-майгы бара турар. Ол өрөспүүбүлүкэҕэ автономнай уобалас автономнай өрөспүүбүлүкэ буолар боппуруоһугар. Оттон манна биһиэхэ буоллаҕына сэбиэскэй былаас олох буолатын эстээри аҕай бу ылаары аҕай олороллор. Хайдах буолуохха маннык политиканы ыыттахха олус сылдьар кыахтаах буолуоһу диэн хоҕурууттан омуһа бол сылдьан Каландаршвили этрээтин ыыттарар. Иркутскайынан эрэн баян совет бэһис военный совет советын бэһис армияттан туохтатан ходатайство түһэрэн эрэн баян советынан сибээстээн Каландаршвили этрээтин улахан отряд военный отряд ол кинини буола командующий вооруженными силами Якутской области диэн улахан алдуоһунаһы бэттэрэн дьэ ол олордохпутуна ким Каландаршвили отряд олох чугаһаан иһэр Каландаршвили Өлүөхүмэҕэ кэлэр улахан тыл этэр бу саха сирэ аха норуота хаһан даҕаны бу норуоту былааһын утары хаһан да бары уһуохтаан бу коммунистар кыыллааннар бадьаххайын оттодулар диэн онтон Покровскай кэлэн тыл этэр ону барытын истэ билэ олороллор аны манна буоллаҕына кэнники ол тыл этиилэрэ бу хаһыакка тахпыталаабыта ону мин булаттаабытым ол тыл этиилэрин конспегин онно эмиэ диэн бу коммунистары маҥнай тиэмэ уһуктугун диэн быаччы күнэ дьахай оҥоттон Яҥынан этэн тыл эппитэ онно билэн билэн иҥин олорон да буолуо Төхтүргэ иэдээн тахха. 1922 сыллаахха кулун тыраахтыс күнү. Каландарашвили хаама штабын барытын түөрт тахха күнүттэн ыһыаҕа Ити үрүҥнэр Дмитриев этрээтэ нөһүө. Ону мин чуоккай билэбин. Документынан көстөр ол. Түөрт тахса киһи өлөр, өлөрүллэр. Ол кэнниттэн 1920 кыһыллаахха кулун тутар ый ахсыс күнүгэр кини помощнига по политчасти, ол ата холбуйааччыта Широких Полянскай Сергей Юльевич диэн эдэркээн баҕайы киһи эмиэ Бараховы кытта хаасты үһүбэ түөс саастаахтар. Ол киһи манна тиийэн кэлэр. Ахсыска дьону кытта билсиһэр, Бараахаптааҕы кытта сөбүлэһэр, ыныраа дьону кытта кэпсэтэр. Кэпсэтэн маан Бараахабы кытта сөбүлэһэннэр переворот оҥорон этэллэр. Бараахап хаамай утуктутаах киһилэрэ. Ол перевороттарын быһыыта-майгыта үрдээн интириэһинэй, ол туһунан кэпсии барбаппын. Онно хаамай главнай үс киһини хаайан эбэллэр. Обком секретарин уонна Ремвоенсовет туох ЧК председателин, оны Ревтрибунал уонна штаб Ревтрибунал начальнигын уонна штаб начальнигын Козлову, Агеевы, Лебедевы хаайаллып гына. Ону бэстилэттээх киирэн иһин хаайаллар ол туһунан бэйэтэ ыалай эпизод. Хаайаҥа биэрэллэр уонна хаҥа байыаннай полицейскай куурсулабыт. Саҥа политика дьиҥнээх аҕата 24 саастаах Исидор Барахов. Бастатан туран, бандьыыттар диэн оннугар сэбиэскэй былааһы утарбыт дьону бастаанньаһыттар, повстанцы диэн ааттыыр буолбуттара. Саҥа политика биир саамай сүрүн хайысхатынан сэбиэскэй уорганнартан буруйдаахтары ыраастааһын саҕаланыыта кыһыл бандьыыттары эппиэккэ тардыы буолбута. Урукку политиканы алҕас ыытыллыбыт, сыыһа хайысханан барбыт диэн Барахов тоһоҕолоон этэр, Онно урут тахсыбыт уураахтары уонна бирикээстэри көтөрүү саҕаланар. Продналогу хомуйууну тохтотоллор, хаайыыга сытар, көскө барбыт дьон дьыалаларын саҥаттан көрүү туһунан уураахтары ылаллар. Саха автономията ылыллыбытынан сибээстээн, ыам ыйын бастакы күнүттэн ыла амнистия биллэриллэр. Ол иһигэр үрүҥнэр хамандыырдарыгар кытта. Саха интеллигенциятыгар ыҥырыы сурук ылыллар. Ити политика дьиҥ сиэрдээх, гуманнай политика буолбута. Ону барытын тэрийэн ыыппыт киһинэн Исидор Барахов буолар. Ол кэннэ кини тугу да гымматаҕа да буоллар, аҥаардас ити политиканы ыыппытын иһин, кини үтүө аата саха норуотун историятыгар кыһыл көмүс букванан суруллан хаалыа этэ. Ыытыллыбыт саҥа политика түмүгэр бастаанньаһыттар сорох өттүлэрэ эйэлэһэр, сорохторо 1922 сыллаахха буолбут Марха, Киллэм, Төхтүр, Никольскай, онтон да атын кыргыһыылар түмүктэригэр хотторор. Саамай хаан тохтуулаах кыргыһыы Никольскай анныгар буолар. Онно түөрт сүүсчэкэ киһи кыргыллыбыта. Үрүҥнэр хотторон истэхтэрин аайы кыыллыйан иһэллэр, эмиэ дьон бөҕөтүн кыдыйаллар. Холобур, дьон-норуот өйүгэр-санаатыгар хатанан хаалбыт Хохочой абаҕа трагедията, Чурапчы колотушката, онтон да атын ынырык түбэлтэлэр тахсаллар. Кимнээхтэри кинилэр, сэбиэскэй былааһы утары туруулаһан туран сэриилэспит дьон. Михаил Константинович Артемьев диэн 1920 кыһыллаахха манна хойукка ыллы сэбиэскэй үлэҕэ үлэлээн сылдьыбыта кини. Ол үлэлээн сылдьан баран бу илин диэки бу командировкаҕа ыыппыттара сэбиэскэйдэр. Бу бараҥҥын билсэн кэлдин. Онно тиийэн баран үрүҥ үрүҥнэргэ баран күрээ хаалбыта. Аан маҥнайгы эһэригэ туохта кыттыһыыта ол. Ийэнэн тиийэн 1922 сыллаахха туохха кулун тутар ыйга кэлэн өссө военнай мунньаҕар кыттыбыта. Улахан правительственнай мунньахха. Дьонтон ыла штаб начальнигынан үлэлээбитэ. Бэйэтэ реальнай училищены бүтэрбит улахан үөрэхтээх киһи штабыга. Уонна штаб начальнигынан үлэлээн маан эйэлэһиигэ эйэлэспэтэҕэ. 1924 сыллаахтан 25 сыллаахаллы Тунгусскай бастаананы биир тэрийээччинэн буолар. Карамзин кини хамай начальнига буолар, тоҥус киһитэ, кини буоллаҕына Артемьев штаб начальнига буолар. Ол 25 сыллаахха эмиэ эйэлэһэр амнистиялар. Ол амнистияламаан 27 сыллаахха эмиэ Ксенофонтовка кыттан эмиэ биир бойобуой отрядын ол Ксенофонтов уҥалыыта буолар. Бу Сэмэн Михайлов диэн командир, үрүҥнэр командирдара, сотняннан командалаһыт киһи. Онтон кэнники ыала отрядынан командалыыр буолбута. Олус үөрэҕэ суох киһи бэйэтэ. Бэйэтэ ылбыт опциональнай үөрэх суох. Онон туох байыаннай улахан даардаах киһи. Сахалар этэллэр этэ маны саха маршала диэн ааттыыллар этэ. Бу киһини. Бу киһини эһиги өйдөөн көрүҥ. Бу алдьархайдаах ыарахан тыыннаах этэргэ дылы бандьыыт аҥаардаах киһи. Бандьыыт. Бандьыыт дьиҥнээх бандьыыт. Аҥаара да суох, чиэппэрэ да суох дьиҥнээх бандьыыт. Куонаан Христофорович Никифоров диэн. Бу киһи Нам повстанческай штабын помощнигынан үлэлээбит киһи. Ол сылдьан бэйэтэ тылланан мин Бүлүүгэ сэбиэскэй былааһы сууллара барабын диэн этэрээт ылан, аҕыс уончалаах киһи этэрээт ылан Бүлүүгэ тиийэн дьону кыа хаанынан тохтоппут тохпут киһи. Ефимов Георгий Семенович диэн. Дьэ бу улуу киһи бэйэтэ. Верхоянскай повстанческай отряд самый главный главнокомандующая. Эр бэрдэ киһи буолан бу кини хоолу күрээн турар ити репрессия хаана. Ол инниттэ хүбэһыллардаахтар. Куораттан куоракка олорон көһө сылдьан Севастопольга тиийэн турар. Ону отечественная биһиги аан дойду сэриитэ буола отечественная сэрии буолаалар. Ол отечественная сэриигэ арааһа бу киһи улахан үтүөлээх быһыылаах. Били кини быһыытын-майгытын билэллэр эбээт быһыылаах дьоннор. Ийэ гынаннар отутаа үөскэрдэр ийэ гынан арааһа резидент оҥостубуттар эбит дии саныыбын мин. Ол тоҕо диэтэххэ Севастополь куорат күлүүһүн, символическай күлүүһүн тылын бас билбит киһи бу. Саха сиригэр гражданскай сэрии өссө биир түгэнэ Пепеляев генерал похота. Бэйэтэ сүрдээх талааннаах байыаннай киһи. Ол гынан баран кини похота дьиҥнээх авантюра этэ, Дьокуускайы ылан баран Сибииринэн Москваҕа тиийэр былааннааҕа. Пепеляев ити былаана тохторугар сүрүн оруолу Саһыл сыһыыга буолбут кыргыһыы ылбыта. Иван Строд хамандыырдаах кыһыллар этэрээттэрин Пепеляев апыһыардара кыайбатахтара. Пепеляев хотторуутунан Саха сиригэр гражданскай сэрии түмүктэнэн, Сэбиэскэй былаас бүтэһиктээхтик кыайбыта. Саха сирэ сүүрбэһис үйэ биэрии уонна Илин сурунаал сүүрбэһис үйэҕэ хаан-уруу дьоннорун төрөөбүт норуотун туһугар туох баар күүстэрин-кыахтарын, билиилэрин-көрүүлэрин биэрэн туран үлэлээбит, олорбут чулуу дьоммутун ахтан-санаан ааһар Кут көтөхтөрүүтэ диэн акциябыт салҕанан барар.